Ymddeol I Balibachmoch. Fel ganwaith o'r blaen, pan oedd y gweinidog newydd groesi'r stryd gyferbyn a siop o hara'r bwci, aeth yn ben a Seamus Mulligan. Oedd ar ei ffordd allan. Reis, gwelch di bos. Finna'r un modd, Seamus. Fel pob amser, tybiodd y tarmaciwr bod y gweinidog ar ei ffordd I mewn. Gwranda, bos. Rho pres di syl chdi ar agnostig yn y 315 yn hedog. Ceffil da, ia. Gyda llaw yn ddi o dar, gwthiodd y tincar fwndal trwch bricsan o bapura decpynt yn ôl I golwg I bocad cesal I got felan, y got tarmacio. O hir brofiad penderfynodd eilir nad oedd bwrpas I waleuo. O da chi, mae'n amlwg di gael helfa dda, Seamus. Seamus, ym dach di wan. Wel, gwelch chi'n gwthio bwndal o arian i'ch pocad. A, predi mawr di fo ffeid efo Seamus, gan ymgroesi'n ddefosiynol. Serch mae arian yr awdurdod lleol am wella ffyrdd a roed ar gefn y ceffil cyflym hwnnw mae'n ddi ama. Gnaeth ceffil Seamus dod I mewn 10 to 1 yr o captain. Penderfynodd y gweinidog symud ymlaen. Wel, hwyl I chi Seamus. Hei, dal dy dŵr am second. Gyd Seamus, good news I chdi. O, di bod I chdi cadw fo fyny pen ôl chdi, ia. Ti gwybod be, bos? Mae taid Finnegan yn give up. Be? Yn ymddeol? Na, give up. Wel, ia. Gnath o deud yn mas, ia. A gnath gwraig Seamus deud wrth Seamus, cipo fo mynd I gwely. Newydd anisgwyl. Na ti bedi boi giamu, bos. Yfad fatha stag, ia. A dechrau'r y diwn gron arferol. Wel, Seamus, mae o fymryn yn ffond o'i dropyn yn di, ond peth arall di hynny, Seamus. A bryn bynnag, mae eisiau ceilio gwyn I gannu. Roedd idiom felly y tu hwnt i'r tarmaciwr. Ond synhwyrodd fod na feirniadaeth yn hôn y llais a newidiodd yn taid on. Ond mae Kathleen, gwraig fi, ia. Fel beth o honno'n ddiath i'r gymdogaeth. Mae fo am gofyn I Uncle Joe McClaverty. Ti'n cofio Uncle Joe, bos? Yndw, medru anghofio o fydda'n fendydd. Mae fo, a Kathleen oedd honno, am gofyn I Uncle Joe gwneud o prynu presant I tad Finnegan dros bawb. O, oedd bod teulu Seamus yn dlawd, ia. Ond mae Uncle Joe yn rwlio mewn loli. Ond Seamus, doedd o ddim yn gorfod talu am fagu rhyw fabi, babis, yn rwla. Balibachmoch, ti'n meddwl? Ia. O, di bod, mae hwnnw, bos. Mae forensig hwan yn deud y wahanol. Bobl. A mae fod I cael pres parental sy'n gyd yn ôl, cofia. A 10% ar I dopo. Rhag gwastraffu rhag o roi amser yn trafod tadolaeth rhyw blant yn y Connemara. A'r posibilrwydd anymunol hwnnw mae hen ŵr 45 neu ragor o ddi tad. Meddai'r gweinidog, wel, well mi throi hi rwan, Seamus. Nedd o'i byth I ben angwaith. O, mae Seamus yn mynd, fyd, ia. Wel, mi fydd yn chwith iawn gyn Ceinwen cwglwad fod y tad Finnegan am roi delyn ar yr helig. Sgynno fo am telyn, bos. Dim nes bydd o di mynd upstairs, ia. A bydd o lwcus os geith o mawth orca wedyn. Wedi cerddad hyd siop neu ddwy, clywodd Mulligan yn gweiddi ar ei ôl. Ti eisiau fi darmacio dreif capel, bos? Ddim ar hyn o bryd, Seamus. Yn golygu ddim byth. El pres, clwb da chi, Mr Thomas. Gweiddodd llais diath o'r pafin gyferbyn. Trodd eilir I weld Dick Walters, person porth yr air ar ochr arall i'r stryd. Penderfynodd groesi i'w gyfarch. Yn un peth, rhag iddo gwpanu wefla unwaith yn rhagor a gweiddi bethau gwaith ac yn uwch. Ti ar fai I gweiddi ar draw stryd fel Dick Walters.
Dwi'n mynd yn drwm dy gliw ti ter hen ddyn. Di gorfod gwrando gormod o gwynion am safon dy bregetha, ma siŵr. Arch dynw'r coes, porth yr air o Dick Walters, ond ddim mor barod bob amser i gael tynnu goes i hun. Dwi'n gwneud yng ngora, Walters. Cael nhw ar y we, bydda i sti. Canmol mawr yn nhw'n bob man. Mae'r saint gwneud amdanyn nhw fel brithill a ddwrnod mwll. Bwyd parod, te'n wasi. Gwaith dyn diog fyswn i'n ddeud, Dick. Eil bach. Dydy cacan siop yn aml iawn y well i blas na pethau homemade. Ac i beith rhywun i hambygio nhw ddau cael ar blat. Bydd o'r llaw eil oedd dy geffil di mewn. Geffil? Pa geffil? Wel, dy weld ti'n camu mewn i O'Hara pan oedd y mylygan yn camu allan. Camu mlaen o ni, nid camu mewn. Perthynas cicio a brathu fi rhwng y gwneidog a'r person. Y ddau mor wahanol i'w gilydd a sofran a swll. Eilir yn stwcyn byr a'r person yn ddwylath tena. Yn wahanol o ran natur yn ogystal. Ond gwylied neb ddeud gair bach wrth yn aill am y llall, a bydda'n well gyn eilir ofyn cymwynas gyn Dick na gyn neb arall. Cerddad palmentyd porth yr air bydda fo, yn tywys i gys hoseg. Dyna fydda Walters ni'n neud o fora gwynt a nos. O pa newydd sy'n ar hen eil? Wel, newydd glwad, just rwan os di'n wir bod y tad Finnegan yn mynd i Ymddeol. Cherry Hall i was. Mae hwnna'n hen newydd. Dwi'n gwybod esborad i Gwenar. Un o dy gyfeillion mynwesol dydd udodd ai. O, pwy lli? Wel, Cecil, de. Fe wyddai Dick sydd wedi dynnu gwaed. Dydy o'm yn gyfaill mynwesol mi. O! Wel, ddim mwy na neb ar y taw. Fel mae one and only bydd o'n cyfeirio atach di, de. Ond na fod i peth felly mewn misnas i. O weld mae'n spring eilir yn dechrau dadrwlio. Penderfynodd y person symud ymlaen. Pwyd o gydol mi gadw di wrth dy waith eil bach. Cofia fi'n anwyl iawn at Cain. O gan gall Cain. A doedd defnyddio byrfodd fel na wrth gyfeirio at ei wraig yn ddim help i gadw'r gwneidog rhag chwalu. Ond cyn iddo feddwl am ergyd i'w thanio, roedd Walters di sleifio rhwng y cerddwyr a'r brochgi i'w ganlyn. Y gwir oedd bod Ceinwen yn credu yn anghywir yn ôl i gŵr fod y meillion yn tyfu o dan hush puppies person porth yr air. Mae'n stori'n wir eil. Wel, yndi Ceinwen bach gweithio'r modd. Seamus dydodd thai. Wel, fedi dim rhoi wyau dan hwnnw na fdri. Welis i Dick Walters wedyn, larmio fel arfer, roedd ynta'n cadarnhau. O, wel, os o Dick yn deud, mae bownd y fod yn efengil. Ceinwen, tysa hwnnw'n deud bod babis yn tyfu ar goed gwsberis a ti'n gwylio fo? Wel, baswn am ni. Deud ti a fyny di. Mae clust yr hen Dick reit agos i'r ddaear, fel arfer. Reit ar y pafin, swn i ddweud. Bu saib yn ysgwrsio. Y ddau yn meddwl am y newid oedd i fod ym mhorth yr air. Fydd hi'n chwith iawn heb yr hen Jim, eilir? Bydd. Sdi be, Cain? Cyn iawydd galw heibio Jim, i ddymuno'n dda iddo fo. Ia, gna. A deud mod inna ni di yn eilio. Ia, hwyrach y piced draw bora Sadwrn. Fi digon o amser di treiglo fy'n hynny, ti'n gweld? Fel na fydd o ddim yn meddwl mod i'n busnesu. Y bora Sadwrn hwnnw pan gyrhaeddodd eilir y stryd arweiniau a dyr o ffeiriad, roedd yr holl draffig ar stop. A hynny o ddau gyfeiriad. Rhai gyrwyr allan o'i ceir yn ceisio gweld be oedd yn atal y drafnidiaeth, eraill yn canu cyrn mewn cyndaredd. Rwla tua chanol yr hes, codau cwmwl o fwg, fel beth yna bab newydd i ethol. Ond wedi cyrraedd o fewn cliw i gnoc yr injan, fe wydda eilir i sicrwydd, mae o ben ôl Daihatsu hynafol llawr dyrnu y dyrchafau'r mwg afiach, a bod Mary Morris rwla o dan y cwmwl. Wthiodd ei ffordd drwy'r caddig a drws y cab. Sut da chi, Mary Morris? Craffodd Mary drwy'r cwmwl. O, chi eisiau na, Mr Thomas? Tydi hyd i troi yn fora niwlog siopordwch. Wel, ydy am ni, i bod ti'n glir fel grisial pan o'n i'n cyrraedd lawr y grisiau mawr. O ia, felly o'n i'n meddwl fi chi.
Cofiwch chi, Mary Morris, mae yna fymryn bach o fwg yn dod allan o exhaust y pick-up ma. Ia, felly rhywun yn deud sa chi. Na welis i rioed blewyn o fwg fy hun, te. O ia, tydi o ti cefn i chi gan amla, tydi? Ne, wrth eich pen chi ag o'ch cwmpas chi fel mae o bora yma. O chi be, eby'n meddwl mi o Cliff Pump, garage Glanwern yn deud bod y 1000 oil yn fwyd ar bil am y diesel. Be sy'n dal y traffig ma'n ôl, dwch, holodd y gwneudog i gael troi'r stori? O'r Balibachmoch felly na. Trio tarmacio dreif at dy'r pab. A mae loria nhw'n bob man atha chwiad ar rew. Wel, i'r tŷ hwnnw o tŷ'r offeiriad, felly dwi'n trio mynd. Cafo Mary syniad. Tyrchodd rhwng coesau Wellingtons, a than sedd y gyrwr, a thynnu allan botal lefrith blastig. Sa chi mor garedig, Mr Thomas, mynd â hwn efo chi. Neu mi'r hegydd fi'n las os da chi ddo lefrith i fi'n amser coffi. Ac os cadwai o faba fyrmdyn hwy a'r injan dal i droi, fi dim yn gaws. Sa bod o hanner ffordd yno'n barod. Wel iawn, Mary Morris. Chi be, mae o mor hir yn talu am ei lefrith. Mae'n meddwl weithiau mor ifain mae'r pres yn dwad. Cofiwch chi, Mi fydd y chwydd calon gen i weld o'n mynd. fel a finna, Mary. Chi be, eby'n meddwl, dydwch wrtho fo mod i'n rhoi hwnna iddo fo am ddim. Fel wyllus da. A prin mynnag fydd yr hen glawd i'n gadael ni cyn y bydd bil nesa'n diw a welai mo hwnnw fwy na thebyg. Os na ffoniwch i'r Vatican, te, Mary Morris? Ond welodd Mary mor joc. Tu allan i dy'r offeiriad, roedd hi'n Piccadilly. Ger y fynedfa yn ei hytraws, roedd hi'n y loria Seamus o Flacherty Mylig gan ei feibion, a mynydd o dar mac yn mygu yn ei thrwmbal. Rhwng y lori a'r ciw ceir oedd un cyfeiriad, roedd yna steamroller yn grwgnach yn unfan, fel pen ysu am gael dechrau ar y job. Yn uwch i fyny, yn llwyr gair ffordd, roedd yna neidar o Arctic, heb ddim yn ei thrwmbal. A Seamus yn eistedd yn y cab. Bob hyn a hyn, chwifiau ei law i gyfeiriad y gwneudog a gwneud siap ceg, neis gwelch di bos. Wrth i ochr, a'i wyneba'n dyn ar wydr y ffenast, roedd dau o wirion Seamus, Patrick a Mickey. Ogia bach breit, ia. Wedi nabod y gwneudog ac yn taflu arwyddion anymunol. Os nad anfoesol i'w gyfeiriad. Yn ei amser dau hun, roedd Seamus 2 fus budur lawr i gorn gwddw ar ei chwibaniad ras cwn defaid. Dweud atgyfodiad. Cododd trwmbal un lori a dadlwytho pwdin meddal o dar mac glywyddu i'r ddaear. A daeth hogia Seamus i ola dydd yn cario'r hawia a chribinia ac yn gwthio berfau. Roedd hi'n syndod i eilir bod angen y fath fyddi'n arfog i drin hancas bocad o ddreif. Yna daeth y tad Finnegan i sefyll ar dir glas ar fin y dreif, yn ei ddu arferol. Gyda'i het yn ei law, dechreuodd bwyntio am ag acw. Edrychai fel fforman yn comandirio'r sefyllfa, yn gorchymyn rhoi mwy trwch tarmac fan hyn a llenwi crac fan draw. Gyda chili lygad, gwelodd yr offeiriad y gwneudog. Disgynodd i lygad wedyn ar y botal lefrith y bu hir ddisgwyl amdani. Heb ymgynghorio neb, penderfynodd groesi i'r cyfeiriad. Oherwydd ei fod mor fyrgoes, suddodd at ei benglinia. I'r tarmac oedd newydd i deunu. Gan fod y steamroller yn rowlio'n fywiog i'r cyfeiriad, neidiodd 4 hogia Seamus i'r adwy a chydion ddo. 2 o dan bob cesal a 2 arall tu ôl i'w benglinia. Wedi i'r 1 o'r 4 fedra gyfri 3. Gyfri 3. Ceisiwyd ei godi i'r awyr. Ar yr eildro a dim ond o fewn pryd y gaid yr offeiriad i fyny o'r tarmac. Heb bisgidia ac yn anffodus heb i drwsus. Wedi iddo gael ei ddadlwytho ar y pafin, yn droednoeth ac yn dinoeth fwy neu lai,
Disgwyliau eilir i'r tad ffinigan chwthu'r hes o ffiwsiau a melltithio'r myliganiad i'r cymyla. Y gwrthwyneb ddigwyddodd. Mae'n dda gen efe'ch gweled eilir, Thomas. Wel, a finnach eitha. A dyna'r pryd y gwelodd eilir y stîm rolar yn gwasgu trowsus a sgidiau'r tad ffinigan i'r tarmac. I fod o hynny mlaen yn rhan o'r dreif. Ond ma'ch sgidiau chi a trowsus chi na ffoener am hynny eilir. Ebe hwnnw yn anarferol hamddenol. Fel y dywed y gair sanctaidd, noeth y deithym o groth fy mam. Ac yn noeth y dychwelaf yno. Ar draws y stryd, ro'n na dyrfa yn dechrau am hel. Y methu dirnad pa bennid o sodwyd ar y tad ffinigan i warfodi fod yn bennoeth a ffinoeth ar fora mor oer. Mae Seamus o Flaherty Mulligan a'i feibion yn fferm ar dderchog, eilir Thomas. Mae tarmac hwy'n caledyn gyflym ac yn gadarn. A dyna baham, wrth gwrs, y bym i golli fy'n rhawsus am hesgidiau. Ond rwy'n mawr obeithio y gwel yr esgob yn dda i archebu rhai newyddion i mi. Cyn gyntaf y gabydd hynny'n gyflaes iddo. Toc, gwelodd yr offeiriad Seamus Mulligan yn sefyll ar bwys y lori ar tic a gweiddodd i'w gyfeiriad. Top of the morning to you, Seamus. And the same to you, Father. And do take my good wishes, Seamus Mulligan, to that saintly wife of yours. I will, Father. I will indeed. Trodd yr offeiriad at y gweinidog. A mae chwant mawr arnaf e-bostio'r tad sanctaidd i ofyn iddo ellir dyrchafu Seamus Mulligan yn sant. Ni allai gweinidog capel y cei goelio'i glistiau. Cymaint oedd sioc eilir o weld y fath gyfnewidiad nes bydd rhaid i'r tad ffinigan dynnu'r botal efrith oedd wylo i arbad amser. A fyddwch chi'n ymuno ar gweithwyr eilir i gyfrannogi o'r coffi a baratoi ar ei cyfer? Daeth ato ei hun, ddim yn siŵr i chi, Jim, mae cyflwr y llefrith yn fwy na chryfder y coffi a barad o wrthod. Fe rhaid ni ddygniarni mae'r syl o mlaen i. Pan oedd y tad ffinigan yn ymdrechu i gerdded yn droednoeth i gyfeiriad ei dŷ, a phob greuan a sathrain mynd at fyw i galon. Chippings be damned. Cofiodd y gweinidog buodd i wir negas. Gwyddod ar ei ôl. Pob dymuniad da i chi ar eich ymddeoliad, Jim. Fi chwyth garw gen i golli'r cwmni chi. A chofiodd yr offeiriad bod ganddo yntau negas. Gyda llaw eilir, mae Seamus diw gadw ei enaid am drefnu cyfarfod i man rhydeddu. A bydd mawr groeso i chwythau a'ch priod fod ymhlith y gwahoddedigion. Wel, diolch yn fawr. Byddwn ni dau yn fwy na balch, eisiau bod yn bresennol. Pryder am ddeddf iechyd a diogelwch, tân yn arbennig, a barodd i'r cyfarfod blaenoriad drafod am amser maith cyn penderfynu gosod y festri ar gyfer cyfarfod ymadawol y tad ffinigan. Eto roedd yna berig mewn gwrthod. Fofn mawr i, eglurodd Dwynwen yn arferol ddoeth. Os gnawn ni wrthod y cais, y cawn ni'n gweld mewn golau anffafriol. Yw gola gwan sy'n y festri fel ma hi. Medda Mary Morris di llwyr gam dda. Dydy'r bylbia newydd ma rhyw bethau hirion tha tethu gafr. Dydyn nhw'n taflu dim gola chi. A dyna'r foment y daru Cecil benderfynu bwrw i fol. A mae gen i broblem, ladies and gentlemen, fel mae yours truly fy ngweinidog annwyl yn gwybod. Ia, wel, yr hyn sgyn Cecil Humphreys mewn golwg. Do call me Cec, cariad. Wel, i broblem ydy i fod o ar un llaw wedi cael cynnig gofalu am yr arlwyo. Come again, siwgr. Gofalu am y bwyd, Cecil. Oh, yes, I see.
Ac eto manta fel pawb ohona ni yn un o ymddiriedolwyr y capal ac yn teimlo cyfrifoldeb am yr adeilad. O, sôn am fwyd, dwi'n newydd gofio, gen i bwth bourguignon yn y popdy. Can't stay long. Dechreuodd Owen C. Roland now cabaich, stwyrian yn ei sedd. Dyn om dangos ochr oedd now fel rheol. Fel myfryd o werthwr pysgod, gen i na gyfeillio'n un broblam fach. Os gai fod mor hi a'i mynegu hi. Wel, dyna pam dyn ni yma, medda'r Gweinidog yn ofni beth a dragio ymlaen yn hwy fydd. Be di'ch problem chi? Cod. Medda now, nes gyrru pawb i ddryswch llwyr. Cod? Rhyw fath o sgodyn di hwnnw de? O ia, wel hyn maelwch, i deitha chi. Mae'r Milligans, wrth mae Catholics dyn nhw, yn chwanog i fita cod ar ei gwenar. A taswn ni'n gwrtho gosod y festri, hwyrach fi gyn i god i arfwrw syl. Chwalodd maen Spring John Wynne yr ag. Dew, dydwch am ordro'r ffis yn syth o Grimsby drwy post. Na Haworth yn gwneud hynny. Wel ia, fydden nhw'n saff i fod o'n ffres. Ceisiodd eilir i fwrw ymlaen, ond mi fyddai ni benderfynu ar y mater ni mi eithyn hwyr. Gai gynnig yn un na chi. Cynnig bod ni'n gwrthod. Ofn dwi'r Milligans roi lle ar dan. Chi'n cofio, Mr Thomas, peddar ei rein nhw'n ddod yma'n diddori ni? Da chi'n cofio hwnnw'n gwthio rhyw ffagal a tân a ni lawr i gon gwddw a gwreichion dod allan drwy dŵr? Drwy ben ôl o? Oh, you're telling me, medda Cecil, yn boenus a gwasgu hun at ei gilydd. A blaw mi fedri llichio bwcad o ddŵr am ei benos a lle di llosgyn golsyn ilw chi. A'i dati i bleidleisio, ond roedd Ifan Jones fel arfer di syrthio i gysgu a'i en ar ei frest. Nes i Cecil roi pwniad iddo a gweddi'n dwll i glydd. Farmer Jones, hands up! Rhwng cwsg ag effro, tybiodd Ifan Jones fod plisman un dyddiau a fu wedi ddal yn reidio beic heb ola. Cododd ei ddwy law i entrych nen i syrendio. Yna wedi gweld ei gamgymeriad, gollyngodd un fraich a chadw'r llall i fyny. Ond roedd y cyfryd i wneud. Yn ddamweiniol, felly, drwy fwyafrif o un, y pleidleisiwyd dros osod y festri. O, sti be, oms cyn i eilir bach iddyn nhw hambygio'r festri. Roedd Eilir a Ceinwen ar y grisia mawr, ar y ffordd i fynychu'r cyfarfod ffarwelio. O, hwn i Cein, a mae'na lechan eddwyd i llithrodd ar y to yn barod, ond mae'n noson sych. O, hwyrach mae camgymeriad oedd gosod y lle i'r Milligan a eil. Wel, i fod yn deg, Cein, dim ond trefnu pethau mae Seamus, a mae'n real boi am drefnu pethau mae rhai cyfadda. Safodd Ceinwen yn stond, a dechrau codi hen grachod. Reo boi am drefnu pethau. Gai ofyn Eilir pwy drefnodd i gael y staen seti hwnnw o Gonimara? Morocco. Sut? O Morocco dd y stwff yn dŵad Cein yn wreiddiol. Ta waith! Milligan gwerthodd o'i chdi a ti'n cofio Eilir? Fel bydd rhaid i Ifan Jones gyhoeddi ar Ista. Ac i mina fel sawl un arall, rhai hynny nhw'n weddwon ar o gadael penolau ffrogia ar y seti. Mae honna'n hen stori, Ceinwen. Mae'r darna yna o hyd, Eilir. Ti dwan, well ni frisio, neu mi fyddwn ni'n hwyr. Ond ro gen Ceinwen ragor o grachod. A fain syna, es ni darmacio rwnd y capal, Eilir? Blynyddoedd. Fain, Eilir? Tia 10? A dio byth di sychu, nac di? Wel, mae o'n gletach na bio fo. A be am y baptismal hwnnw wedyn? Os rai ti ferwi am hwnnw, Cein? Berwi fi o broni Jack Black. Foddi'n lle cael ei fedyddio. Cofia, sa hynny di bod yn gymwynas. A bydd rhaid i Eilir chwerthin. Erbyn hynny roedd y ddau o fewn canllath i'r festri. Tydi'n dda eil bach mae'r draed eithon ni heno, wel ydy, sam lle barcio nunlla. Roedd y festri'n beryglus o lawn, a'r awyrgylch y tu fewn
yn un clwb nos. Cerddoriaeth fywio Gwyddelig yn tynnu llwch i lawr o'r to. Roedd yr holl gadeiria'n doman bricia yng nghefn yr adeilad. Congol plant lleier ysgol Sul di droi'n far, a byrddau hirion yn dal y bwyd bus a bawd bob ochr i'r stafell. Bob hyn a hyn, clywyd Cecil yn cymell y bwydiach ar hwn ac arall. Stynwch ato fo, ladies and gentlemen. Do help yourselves. Mŵl marinier ar y dde, creme brulee ar y chwith. And don't be shy. Pan oedd y ddau yn gwthio i ffordd i'r cefn, eilir newydd gipio cracan ac einwen ddysgliad o'r creme brulee. Yn anffodus, gwelodd Cecil nhw drwy gili lygad. Cyfarchodd Wyn uchel. Noswaith dda, siwgr, and the beautiful Madonna. Planodd y ddau hi am gefn y festri gyntaf a phosib. O'r cysgodion yn y fan honno, roedd y llwyfan i'w weld. I'r dde ar y llwyfan roedd clysion trali, Nŵla, Brady a Lala yn barod i berfformio. Yr ochr chwith, roedd Patrick efo'i ffidil, Gafin efo tamborin, ac yn bychan o'r genhedlaeth a'i dilynau mae'n debyg, tu ôl i anfarth o ddrwm. Pwsi efo'r drwm, dwad, holodd Ceinwen. Pa blwm, Cein? Drwm! Cododd eilir ei sgwyddau i fynegu anwybodaeth. Ar ganol y llwyfan, mewn cadeiria moethus, roedd yr esgob, gŵr hynod dal a hynod dena, a'r tad ffinig gan ei hun. Disgynnau'r goliadau strob ar y ddau gyda chysondeb, a'i troi nhw ar y nail i holl liwiau'r wawr a'r machlyd. Di'r esgofio beth sy'n bita gwellt i welu, dwad, medda Ceinwen. Lla bod o'n bita gwellt i welus, di. Dibynnu i ba urdd mae o'n perthyn. A dyna'r foment y boddwyd yr esgob mewn llafn o ola melyn a fiach. A fi eil. Mae'n edrych yn waith byth yn y lliw cwstad dwy na. Gwahoddwyd y tlysion i agor y noson. Yr un dewisiadau erioed caneuon Gwerin Gwyddelig a rhai o ffefrynnau'r Dubliners wedi hailgrasu. I gloi cafwyd caneuon Cymraeg, yr rhan fechan ymuno ar gweddill yn clapio. Yna diffoddwyd goliadau strob a chynnar golau tethu gafr, yr hefrau Mary Morris yn ei gylch. Yn yr hanner gwyll, cododd yr esgob i roi salm foliant, eitha hir wyntog i'r tad ffinigan, ac ynta'n gwthio i frest allan mewn boddhad. Daeth yr esgob o'i salm i ben, drwy gyhoeddi byddai'r tad ffinigan yn union wedi'r Nadolig yn croesi nôl dros fôr Iwerddon i Ymddeol i Balibachmoch. I fyw yno gyda'i frawd ac adwai'r dafarn 3 ugly piglets. Yn y pentre cyfareddol hwnnw. Ti'n meddwl be dwi'n feddwl, Cein? Be, y fydd ffinig yn y lle'n sych? Na, mi dynnu llawer mwy o gwsmeriaid, sti. Sut? Deu jocs Gwyddelig? A jocs Gwyddelig a gafwyd gan y tad ffinigan. Yn ei ymateb i'r ganmoliaeth gafodd. A ddech chi wedi clywed hon, gyfeillion? Y tad O'Reilly yn gwahodd yr esgob ar offeiriad ifanc i'w Dydd. Ac ymerwch i rhywbeth i'w yfed, holodd O'Reilly. Whisky, dwbl, atebodd yr esgob, ac fe cafodd. A beth gymerwch wi i'w yfed, meddai O'Reilly wrth yr offeiriad ifanc. Dim byd yn sicr, medda hwnnw. Byddai'n well gan idd gyflawni godineb na gyfed. Ac beddai'r esgob gan roi y whisky dwbl yn ôl i O'Reilly, wyddwn i ddim bod na ddewis. Mary O'Malley yn mynd i weld O'Reilly. I ddeud i bod ti am briodi. Mary, meddai O'Reilly. Mae merched da yn priodi mewn gwyn. A merched drwg mewn glas. Pa liw fydd eich gwys chi, Mary? Gwyn, father. Da iawn, Mary. Efo dotia bach glas yma gacw. Mawr o llyngdod i Ceinwen ac Eilir, daeth y tad ffinigan i stop tap cyn i bethau lasu'n ormodol. Yn sydyn, heb na'r rhybydd na chyhoeddiad o unrhyw fath, tawelodd y band, diffoddwyd y golau troelli a chodwyd cilch o ola Cleirwyn yn ffrynt y llwyfan ac yn arbennig o amgylch y tad ffinigan. Yna wedi eiliad o saib,
waldiwyd y drwm yn y modd ffyrnicaf ac roedd y mylig am bach yn medru waldio. A lluchwyd y drws tân yn ochr y llwyfan yn llydan agored. Yn ffram y drws, safai'r hen Joe McClaverty yn ei siwt o frethyn Connemara, a'r blodyn plastig hwnnw nad oedd byth yn gwywo yn llabed i grysbas. Cychwynodd gerdded yn ansad o'r drws i ffrynt y llwyfan gan lusgo o'i ôl fath o drug station, ac ar hwnnw'r botel fwyaf welwyd ymhorth yr air erioed. Aeth ymylu ganiaid i gyd i ecstasy, a bu chwibanu a churo dwylo gorffwyll am funuda lawer. O weld y llwyth ar y tryc, cododd y tad Finnegan ar ei draed yn llawen iawn. Doedd ynta o bawb erioed i gweld potal fwy. Pan oedd Joe yn union i'r tryc, gwelodd Eilir a Ceinwen yr ysgrifen fras oedd ar fol y botal. Undrinkable. For holy water purposes only. Pan welodd y tad Finnegan y label, aeth yn dipiau. Ah, damn you, Joe McClaverty. You know I never touch any water. Doctor's orders, 'tis bad for me constipation. Wedi chydig o chwarae mig, stripiodd McClaverty y label oddi ar fol y botel. O dan hwnnw, roedd na'n arall mewn trymach ysgrifen. Joe McClaverty's Special Home Brew. For the over 10 and the under 85. Ah, Joe McClaverty, you're surely a man of God, 'tis the real stuff. 'Tis indeed, indeed, indeed. I wneud y cyflwyno'n fwy ffurfiol, ymdrechodd Joe McClaverty i fod yn hen wr i godi'r botal drom o'r tryc, i'w rhoi ar y llwyfan mwyn i bawb gael gweld ei gogoniant. Llwyddodd i'w chael i'w freichia a'i chario droedfedd neu ddwy yn nes i'r llwyfan, ond llithrodd y botal drwy freichia fel llo glyb newydd i eni a disgyn yn fom ar lawr y festri. Bu ergyd fel un gwn mawr a seithodd corcyn o wddw'r botal ac allan yn unionsydd drwy do bregus festri Capal y Cai. Bu eiliad o dawelwch, digon i Eilir weld trwy'r twll yn y to i bod hi'n dal yn noson braf. Yna daeth cawod enbyd o galch a phob rhyw fydreddi i lawr o'r nenfwd ac orchuddio pawb o fewn cyrraedd. Llwyddodd Seamus i ladd y cylch gola ac ail godi'r tethu gafr, aeth yn banig llwyr. Roedd y tad Finnegan yn debycach i ddyn eira allan o dymor nag i offeiriad pabyddol. Ond cawod o faw clomenod i sgynnodd yn lwmp ar ben yr esgob drian. Sylwodd Eilir a'r Ceinwen yn chlota am rhywbeth rhwng gwddwy ffrog a'i dwyfron. Aeth Cecil ati i geisio chynorthwyo. A chafo slap am ei draffath. Wedi iddi fedru plymio'n ddyfnach, tynnodd allan gerfydd i chwmffon lygodan. Wedi hen farw. Yr eiliad nesaf roedd ei gŵr yn tynnu llyg o bocad uchau got. Ond chwarae teg ddyn nhw, aeth ymylu ganiad ati'n syth i geisio clirio'r lle. A Cecil i geisio achub ambell i grem brwle. Ond roedd gorblu a baw slimo dros yr rhan fwyaf o'r bwydiach. Ti am aros i roi hand ail? Dwi'n meddwl, Cain. Dechreuodd Ceinwen wasgu hun rhywbeth ta'n cosi i gyd. Eilir, mae yna rhywbeth arall rhwng yng Nghrys a'n nghroi ni. A mod i'n mynd yn is na'r llall. Ti isio mi ofyn i Cecil roi help i chdi? Ep! A taflu par o lygad bygythiol i'w gyfeiriad. Be nawn ni, Cain? Heglu hi. Gyntad a phosib, tyd. Yn rhifin yr ail wythnos yn Ionawr, o'r Porth yr Aur Advertiser, nodwyd fod y tad Finnegan wedi dychwelyd i'w hen blwy o Balibachmoch. Dymunau hysbysu ei blwyfolion, mae ei fwriad gyda chaniatad ei esgob oedd ail gydio am beth amser eto yn ei offeriadaeth ym Mhorth yr Aur. Teimlai fod ganddo waith eto i'w gyflawni. Mewn print llai,
Hysbysid y byddai'r bingo wythnosol yn ail ddechrau yn ystafell hamdden yr Eglwys Gatholig o ddechrau Chwefror ymlaen, i gasglu arian digonol i ail doi festri Capel y Ceir.